Roedd Paul, ei ffrindiau a llawer o bobl eraill mewn cwch yn canol y môr. Cododd storm fawr, chwythodd y gwynt, rholiodd y tonau'n uchel iawn ac ysgydwodd y cwch yn ffyrnig. Byddwn ni gyd yn boddi, gwaeddodd y bobl. Na, be fyddwn ni'n iawn, byddai Paul yn bendant. Mae Duw wedi dweud wrtha i y byddwn ni'n saff. Ond ni thawelodd y storm. Ni allai neb weld a'i dydd yn tein nos oedd hi. Yna, crash! Roedd y cwch yn sownd ar wely tywod, ond roedd tir sych gerllaw. Dywedodd capten y cwch wrth bawb beth i'w wneud. Neidiwch i'r dŵr a nofio i'r lan, meddai. Os na allwch chi nofio, gofilwch mewn darn o bren sy'n arnofio ar wyneb y dŵr. A dyna wnaethon nhw. Roedd y cwch wedi chwalu, ond roedd pawb yn saff. Roedd Duw wedi gofalu amdanyn nhw, yn union fel y dywedodd Paul y byddai'n ei wneud.